bơni abih bang met wa, mông anai hmâo tlâo čô ayŏng adơi gơmơi dŏ kiăng yơh tơlơi biă mơ̆ng tơlơi hơdip, tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang Dêga ta dŏ čang rơmang kơ bruă lŏn čar, kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ anai. Anŭn anai mông anai hmâo tlâo čô gơmơi, ayŏng adơi gơmơi kiăng tơlơi čun biă, kơ tơlơi yơh tơlơi, hăng tơlơi dŏ čang rơmang. Anŭn ta kiăng tơña ih biă kơ anai, kơ bruă tơlơi čang rơmang mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh anŭn, tui ih phương hướng ta pơmĭn ta ƀuh ayŏng adơi plơi pla tŭ mă bruă čar rơngiao dih. Hiư̆m ƀơi tơlơi dưi kơ ta ană ƀôn sang ta hmâo ta kơnang kơjăp mơ̆ng anai pơ anăp, tui ih ƀuh kơ anai. Snei tơlơi ñu pia anŭn tui si kâo ƀuh anŭn, bruă mơ̆ng thŭn 1975, msĕ si kâo mơ̆ rơkiêng đôč, truh tơl 50 thŭn anai. Biă hlăm thŭn anai drơi ƀuh msĕ si kơ pôl Y Duen ñu krao pơ̆k krao sang. Ñu djơ̆ krao pơ̆k sang kơ ñu dŏ ôh, ñu kĭn djơ̆ krao sang pơ̆k sang kơ tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Krao pơ̆k sang ñu pia văn phòng anăk Dêga. Snăn drơi ƀuh anŭn mâo kơpăng kơtăng soh čăt. Anăk Dêga pia. Snăn drơi ƀuh tơdah ñu ngă văn phòng anŭn tơdah ñu mâo luật sư ñu lĕ. Leh ñu mâo pô anai pô dih, hrăm ar ñu pia anŭn đầy đủ jih. Snăn ñu mă bruă brơ̆ brơ̆ ñu srăng đĭ kơ prŏng. Snăn kâo ƀuh, kâo ayŏng adơi ƀuh mơkăn kâo ƀuh krao. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih ƀuh leh abih bang bruă anŭn tơlơi hmâo phŭn sang hmâo kơmeh. Tơlơi kơyâo hmâo kha mơ̆n soh kơjăp. Anŭn tơlơi anai, pơ ih wa ñu, tui ih ruă ruê, kơ ƀôdah ih tơlơi pơdŭng hăng tơlơi ruă ruê. Ih Dăk News, ih ƀuh tơlơi thông tin ană ƀôn sang, ñu ĭt kơ ih, ƀôdah wơ̆t čar rơngiao hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi bruă ană ƀôn sang ta čang rơmang mơ̆ng anai pơ anăp wa ñu. Kâo ƀuh hlăm kâo lĕ, msĕ si tơ mơsĕn lač mơ̆. Ñu hơ̆k mơai kơ yua dah tŭ bruă Dêga drơi mơ̆ tŭ hmâo ôh, sa blư̆ anai yơh ƀuh ñu lĕ. Ñu hơ̆k mơai. Ñu khăp mơai. Anŭn jih jang jing lĕ ñu kơnang kơ kâo kơ ih. Kơ mă Sơn, kơ mă Ju. Ti Mi ti lĕ kơ mŭt hŏ. Duen yơh, wa mŭt wa duen yơh. Mơi mơ̆ lŏ mâo ñu kơnang ôh ñu lĕ. Ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi hmâo anŭn. Hơdrơi yơh ñu hưn. Wơ̆t tơdah arăng djai mơnuih, wơ̆t tơdah si si tơlơi truh jal Ơi Adai ñu hưn. Anŭn phung čang thông tin ăt ñu nao kâo mơ̆. Anŭn jing drơi ƀuh ñu kơnang. Kơ yua dah dơ̆ng mơ̆ đưm dih sĕ tơ mơsĕn lĕ mơ̆ tŭ hmâo ôh snăn. Ƀiădah tơl rơnŭk anai drơi ƀuh, ƀuh yơh. Leh ƀuh anŭn msĕ si tơ mơsĕn lĕ mrâo anai ñu tơlơi ka jih jing kâo lŏ msĕ si lŏ ƀu truh. Ñu pia ih hmâo văn phòng. Leh anŭn ih hmâo msĕ si luật sư anai. Ih hmâo wơ̆t phung dŭt ai kơ ƀut čar gŭm UN anai. Anŭn, tơdah ya tơlơi truh kơ ih luật sư anŭn bảo chữa ih, gang ih. Leh anŭn si tơlơi ih čang, adŭ bruă UN, adŭ bruă ih, ñu srăng ĭt hră kơ adŭ bruă ih anŭn. Ñu mơ̆ thâo ĭt kơ anôk gŏ sang riêng ih ôh. Yua dah ñu mơ̆ brơi ƀôn sang lăng ƀu yơh. Snăn yơh, anŭn drơi ƀuh sa tơlơi yôm. Ră anai hin ñu dưi ngă msĕ snei kơ khả năng gih dih ñu srăng dưi đĭ nao prŏng. Ñu srăng jing yơh bruă Dêga drơi. Leh anŭn drơi ƀuh hlâo kơ jih jang bruă anai hmâo leh pô lač. Jing lĕ, hlâo kơ ñu hmâo adŭ bruă anai. Jing lĕ ñu ƀuh snei, pơ jing kơnăl. Ñu nao arăng iâu ti New York, wĭt ñu ngă adŭ bruă. Ih ƀuh yơh, anŭn jing sa tơlơi ƀing kơnăl. Anai. Snăn yơh jing arăng bật đèn xanh. Ih ƀuh yơh, jing adŭn ai brơi lĕ yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Ih kâo si ngă adŭn ai brơi. Drơi thâo jing msĕ si dŏ Ơi Dêga lĕ. Mơ̆ hmâo čŭ luă Kur Lao Yuan ôh. Kơnơ̆ng Êđê jŭ kŏ mơtam yơh. Jrai, hlơi anai ayŏng adơi Siu Kai anai anai. Êđê hlơi anai phung ti thăm kơ, phung ti thăm nơm nông anai. Prăč Êđê hlơi anai Duen anai, leh anŭn prăč dŏ Jrai ƀôn sŭp anai, wa bri lu yơh dih kơ. Anŭn, kơ yua dah mơ̆ hmâo ôh phung msĕ si dua Yuan ƀơi anai. Anŭn, dŏ anŭn anai drơi čang rơmang. Tơdah hmâo Yuan lĕ, drơi ƀuh lĕ yơh phung hmâo Yuan. Jĕ dơ̆ng jing bruă mơ̆ lŏ jing ôh. Ñu pơdưh kơ. Si ngă kơ lač bruă dŏ ai kơ kơsơr. Dơ̆ng jing yơh, đĭ hla kơ ti quốc hội Mi yơh. Arăng thâo jih jang yơh. Jih djŏp boh čar tĭng kơ cộng sản. Dru dŏng wơ̆t Venezuela, wơ̆t Cuba lač ai kơ khủng bố. Ƀiădah lĕ, arăng ih mơ̆ ti phao ñu khủng bố, ti dêh sang dêh phiêr mơ̆ hmâo. Đấy, leh anŭn bỏ phiếu, bỏ phiếu lĕ, jing 20 nước bỏ phiếu trống, jing lĕ, ai kơ lĕ 22 nước, bơ tĭng kơ cộng sản Nga Xô lĕ 21 nước, anŭn jing lŏ ƀơ̆ng sa boh čar mơ̆, jing ai kơ, mơ̆ng ai kơ khủng bố, ƀuh yơh. Anŭn snăn. Snăn mơ̆, hrơi anai, drơi ƀuh jih jang bruă anŭn jing lĕ thâo tuč, ai kơ djai. Hlâo kơ djai hưn hlâo mơ̆ giải phóng Dêga. Lĕ ai kơ djai truh kơ anak gơ̆ jing bác sĩ Thom. Ih ƀuh yơh. Anŭn, djai mơ̆. Djai Thom lĕ, drơi ƀuh. Mơ̆ hmâo dưm ôh. Adŭng, mơ̆ hmâo trua ôh. Ƀiădah lĕ Covid. Tơl ih mơ̆ bình luận ƀuh yơh. Anŭn drơi ƀuh Yuan djai. Anŭn, anŭn jing Jih jang bruă đổ bộ sông vô biển jih. Anŭn jing kơ ƀơi hŏ. Hrơi anai drơi ƀuh ti ala čar Thái Lan. Si drơi ƀuh hrơi anai. Ih ƀuh yơh. Anai. Sĕ si klei ruă anŭn. Ñu dưm ih ia drao, ih dơ̆ng djai yơh. Ƀiădah ñu kơ̆ ih, kơ̆ dơ̆ng mơ̆ gơ̆ ih đa lĕ độc, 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 cực độc lĕ gơ̆ ih djai. Snăn mơ̆, hrơi anai ih lăng lu drơi mơ̆. Đa lač ba wĭt, đa lač ba nao, đa lač. Ƀiădah drơi ƀuh ti klei arăng blŭ anŭn. Hŏng sĕ si dua Yuan anai. Yuan dưr, Yuan thŭng arăng jing sa. Hŏ Yuan anai ñu nao. Ƀiădah drơi dlăng, năng dlăng klei ngă anŭn mơ̆ dưi ba wĭt. Ƀiădah drơi lŏ ksiêm hlăm lĕ arăng srăng ba wĭt. Ih ƀuh yơh. Anai, snăn anai jih jang djŏp bruă tơdah bruă Ơi Duên Ƀuôn Dap hmâo Yuan drơi thâo yơh mơ̆ srăng jing bruă. Jing ôh. Anŭn drơi hơơč hmưi drơi čang drơi mơak hrơi anai. Kơ yua dah ñu ƀuh lĕ dŏ anŭn hơjăn păn ñu. Anŭn drơi srăng hmâo klei dưi. Ih lâo lĕ anŭn ih tơi. Snăn tui si kơ ƀuh mă ñu. Snăn. Snăn. Yua anŭn abih bang wĭt wa ing ƀuôn sang ih ƀuh lĕ ta hơdip hăng Yuan ih. Ñu yap wơ̆t đăm wơ̆t sua jing. Yua wơ̆t đăm wơ̆t sua. Yua anŭn ană ƀuôn sang Dêga ta thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Thâo ƀuh. Dŏ lĕ Yuan kơ đaŏ lah, Yuan Ơi Adai, kơnang hmâo Ơi Adai, hmâo tơlơi khăp đĭ lah. Kơ hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi khăp, dŏ lĕ yŭk kơ ta gơ̆. Lah. Yua anŭn rĭm čô mĕt wa. Kơ tơlơi yơh lĕ anai, hăng tơlơi mơtam mơtam kơ ƀuôn sang Dêga lĕ. Tlâo čô ayŏng adơi kơmơi anai lĕ, ih ƀuh lĕ, rup grăp hrơi. Ñu hil biă mă yơh, ñu sĭt ngă. Sĭt mă, sĭt djai, ƀuh hmâo tơlơi găl ñu jing. Yua tơlơi anŭn ñu hă anai, ta ƀuh anai lu ayŏng adơi ta, ƀuh yơh, pô dih nao, pô dih kah, pô dih. Hlơi anŭn hơdră mơ̆ng kơ Yuan. Ƀuh kơ wa mơčăm gơ̆ lĕ wa mơčăm kơ Yuan mơ̆. Ƀuh ơi mơtuôt lĕ gah Yuan mơ̆. Tăp năng đa ƀuh wĕt, anŭn, mĕt Duên kơ lĕ nao, tơpul kơ lĕ gah Yuan, Yuan mơ̆ tiap tai mơ̆ng tlôn, anŭn lĕ ñu ƀu tuôt kơ ta. Pô tơi ih ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă kơ anai. Lĕ gah Yuan mơ̆, Yuan tui tiap tui mơ̆ng tai mơ̆ng tlôn ñu lĕ tơ anai hiư̆m pă lĕ. Tui snei kâo ƀuh anŭn tơlơi anai, tui si kâo, kơ góc nhìn Yuan ƀiă, kâo snei. Msĕ si hrơi arăng pŏk dŏ ñu pia anŭn, ñu pia thượng đỉnh hă? Ñu pia hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo. Hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anŭn. Ñu kăk tôn giáo ta tơ anŭn. Snăn arăng brơi dŏ mbĭt čup rup anŭn, ƀuh čup rup mbĭt lĕ. Yuan lĕ, Yuan lĕ. Lĕ anŭn, msĕ si anŭn ta đánh giá anŭn bị oan thôi. Bị oan. Ayŏng adơi kơ thâo krao. Ƀiă kâo čang laĭ snei kơ tơlơi dŏ pơk sang, phung ñu pia Central Highland, kơ phung Central Highland anŭn, phung Ơi Duên anŭn. Djŏ mrâo anai ôh, tơlơi anŭn kâo čang msĕ si mơ̆ng năm 2000, ñu pia anŭn 21, 22 mơ̆n tih lah. Kâo laĭ kơ phung mơčăm. Kâo laĭ kơ ñu anŭn wơ̆t kơ ih phơ ayŏng adơi anŭn ƀing. Kâo laĭ drơi bầu chọn drơi. Ñu pia anŭn tổng thống lâm thời, thư ký lâm thời, phó lâm thời, tất cả lâm thời jih. Laih anŭn drơi bầu chọn jih lĕ drơi ký hră anŭn tiếp drơi đăm, drơi ba nao tơ Mi đăm tơ mâo sĕ si lơ, tơ mâo sara, tơ ƀing anŭn drơi sara xác nhận. Snăn anai drơi jih jang drơi mâo sĕ si sang, dŏ Ơi Duên ngă anai, anai phung ñu ngă anai. Gih kơ ta lĕ drơi mâo mơ̆n phŏng anai. Bất cứ hlơi pô čang nao tơ čar Mi, Mi kơ trô tơ Ơi Duên anai. Snăn ñu comment, snăn laih anŭn drơi lập một quốc hội, lập một, ñu pia anŭn sang sĕ sĕ Ơi Duên anai. Lĕ ngă pô sa pơk sang lĕ drơi mâo anŏ ƀing anŏ khŏp hă ñu tih. Snăn kâo čang brơi ngă, laih anŭn bầu chọn drơi mâo ñu pia anŭn mâo nhiệm kỳ mơ̆n. Tơdah ih pô anai, dŭn khua pô anai, pô mkăn thầy. Msĕ ôh, đăm ngă msĕ si sem brơi mơ̆n tih anŭn sơrkơ̆k djai laih anai. Anai hĭn mâo pô thay thế sơrkơ̆k lŏ, ƀơ̆ng laih anŭn jing rai luč. Anŭn kâo mơni laĭ čăk lu mơ̆, kơ tơlơi dŏ phung ñu kâo mjing anai. Kâo ăt tŏng sai mơ̆ blŭ mbĭt mơ̆ hăng dŏ Ơi Duên anai lĕ. Ñu ăt dăp tưm jih laih bruă anŭn, ƀiădah ñu ka lŏ pơdah ôh. Mlam pă anai, ñu pia dŏ sang chính thức, lăm jih jang bruă ñu. Mlam pă anai ñu đĭ dŏ sang bruă anai. Ñu ta ƀu hmâo ôh anai sa kăm sa blư̆ ñu nao, ñu nao huyện, nao gah. Snăn anai ayŏng amai adơi drơi ƀuh, tơlơi anŭn ñu mâo hệ thống Yuan pia. Ñu mâo thứ tự, hlăm anŭn ñu mâo bruă anai, bruă dih msĕ si ủy ban xã sẽ là ñu mâo anŭn, bruă dŏ dih, bruă dih lu yơh bruă. Mơ̆n anŭn ñu msĕ si tui si sa ƀông ñu đăt lĕ. Anŭn drơi ƀuh mơ̆ng amĭ ama phun dô, drơi tŭn ai phun dô, truh anai drơi rơnŭk drơi anai drơi ƀuh. Anŭn jih jang Dêga lĕ dăp ngơ drơi dŏ tơ Thái Lan, dŏ čar Mi, dŏ tơ Việt Nam sĕ mơ̆n. Drơi ủng hộ yơh. Hlăm hdruôm hră tơlơi Ơi Adai blŭ ñu čih hlăm tơlơi ñu pia Xuất Ê-díp-tô ký Yuan pia kơdrêč 20 êlan 3 ñu laĭ. Diih hmâo jăm kăn tơlơi kâo, pơ ih dŏ ñu pia Phục Truyền Luật Lệ ký êlan kơdrêč 5 êlan 7 ñu laĭ tơ̆n. Ih ngă kơ kâo ih dưi kơkuh pơpŭ jăm kăn, kơkuh pơpŭ ñu pia anŭn pŭ. Ƀiădah drơi kơkuh pơpŭ kơ Yuan lŏ. Yuan anŭn yang drơi, Yuan khua drơi, mă Phạm Minh Chính anai. Tô Lâm anai. Yua ôh, mĕt wa drơi yơh, msĕ si Ơi Duên ngă anai, ih pŭ yơh, drơi pŭ yơh, ủng hộ Yuan ƀă, ủng hộ yơh. Support drơi Mi lĕ, support lĕ. Snăn yơh, drơi ủng hộ Dêga drơi. Msĕ si Việt Nam Cộng Hòa drơi kơ ta lĕ tih mơ̆ lĕ čar ñu, Cộng Hòa kĕ Cộng Hòa gơ̆. Sĭt thâo jing ta lĕ. Đe gơ̆ kĕ đe gơ̆, sĭt thâo mơ̆ đe, ih lăng yơh. Kơ tơlơi lịch sử, kơ tơlơi dŏ phung Israel dŏ hlŭn phung Êjip 430 thŭn anŭn, ñu pia anŭn tròn anŭn. Ƀiădah hlơi pô, Ăt mơ̆ng ih mơ̆, mơ̆ng ih lĕ kơ biă hrơi, biă mơ̆ng Israel mơ̆. Biă mơ̆ng Hêbrơ mơ̆. Ti mơ̆ pơm kăn. Ñu pia anŭn Khua Yang Yêsu anŭn lĕ giải cứu nhân loại. Lĕ, mơ̆ng ih anŭn lĕ, ñu giải cứu ñu pia chủng tộc. Ñu đa ñu đôč. Chủng tộc. Ih Duen, hrơi adai Ơi Adai brơi ih Duen mơ̆, jing pô pơklaih. Yuan pia vị cứu tinh ñu, ñu pơklaih. Ƀiădah ih Duen ñu mơ̆ng đĭ ñu lĕ kâo khua, ƀiădah ñu mă bruă. Yua anŭn drơi. Snăn drơi pô, drơi tơ sang tơlơi anŭn. Snăn kâo mơ̆ng čăk lu. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa, kơ tơlơi anai lĕ pô dih, lĕ pô ta lăng, Ơi Adai ñu ruah. Ană lu yang ta lĕ khua anai, khua dih, samơ̆ ană ƀôn sang ñu thâo. Ƀuh bruă ngă kơ ană ƀôn sang tui anai yơh. Rĭm čô ayŏng adơi ta tŭ wa mi dih, ta bơni ruah abih bang ta ñu, ta support dih yơh. Wa mơčăm ta support mơ̆ yơh. Wa mơčăm anai ñu hăng tơlơi đaŏ. Ta support mơ̆. Ta support abih bang. Lĕ pô hlơi liên quan kơ bruă thâo răk pơ ană ƀôn sang ta support abih yơh. Pô hlơi lĕ ñu ƀu mă bruă ană ƀôn sang ta kiăng ñu kiăng ta support ñu ƀu thâo support. Thâo ta. Ta hiam ta ƀuh rup mơ̆ anăn kah. Ta ƀuh rup anai mơ̆ng lŏn čar tơpơngư ta anai lĕ. Mĕt Duen lĕ. Lĕ ta wa mơčăm lĕ. Lĕ kiăng ta hlâo dih, rơnŭk hlâo dih, ơi mơ̆ Duen lĕ. Hlâo čô anai ta ƀuh. Anai yơh. Lĕ ta blung hlâo lĕ, anŭn ka wa mơthom, anŭn ka djai, čô wa mơthom kơ. Anai wa mơthom kơ djai lĕ, anai jing bruă kơ jing djai tui jing. Ƀu ƀuh mơñi ta. Mơ̆ mơñi, anŭn mơñi hăng Kur. Yua anŭn ta djơ̆ tơlơi ta mưč ôh anŭn. Jơ ta tơlơi ƀu ƀuh khai ôh sang krư̆ mơ̆ ƀing anai lah. Ñu lĕ djă tui wa Duen ôl krao anŭn. Anŭn pơdah pơ rup ta ƀu dŏ sang krư̆ anŭn ta hmâo hơak biă. Pơ ayŏng adơi plơi pla anŭn ôl krao lĕ, anŭn wa mơthom kơ djai lĕ ñu anŭn ôl krao dua wơ̆t mơ̆, hlâo anŭn ôl, ta ƀuh ôh rup ană ƀôn sang dŏ sang krư̆. Anŭn ôl anai djă hlak kơ Kur, anai yơh. Tơlơi anŭn ta hmâo mưč mač ôh, ayŏng adơi ƀôn sang mơi abih bang bruă mơi pơhiăp lĕ mơi kiăng ta sa ai. Ană čư̆ tŭ, ta support mơ̆. Hlơi thâo ngă bruă ta support. Wơ̆t Daniel tŭ, wơ̆t Marcel tŭ, tơdah ñu rơkŭ đĭ, ta support abih bang kơ ñu. Leh dơ̆ng wa mơčăm, ta support, support abih bang kơ ñu. Pô ƀai ngă bruă ta support abih bang. Djơ̆ mơ̆ tơdơi ôh lĕ kiăng khua anai lah. Hơčô khua anăm mơ̆ ñu djă abih bang bruă. Duen kơ gah Dak Lak. Wa mơčăm kơ mơ̆ tơña gah Gia Lai. Pô hơčô tơ gah ană čư̆ tơ gah kling ƀai. Lu khua anai yơh. Ñu mơsĕ si kơ đăt lĕ anŭn pơnăm săp. Ñu pia bruă hlăm kơ khôi ƀiă tŭ lăm pih lima năm tuh čô mơ̆. Mơ̆ tuh čô. Ñu dŏ tuh čô djŏp mơ̆. Ƀu kơ khôi, ƀu tỉnh lŏ, ƀu huyện lŏ, ƀu xã lŏ, ƀu thôn lŏ. Anŭn, lăm jih jang drơi anŭn, mơsĕ si rơpia anŭn lăm dŭm hră Ơi Adai ñu čih lĕ sa mlei lu kơdrek, anŭn bruă anai bruă adih, anŭn jing ƀăng.